Já, í þessu verkefni, 3B, þá ætlum við að nota Arduino og útbúa tvístöðuregli. Það er gert með kóða í C forritun, eða þetta er svona blanda af C og C++, en það sem við erum með hérna, við erum með forritið Arduino IDE til að útbúa kóða sem er kallaður sketch og svo erum við með fritsing til að útbúa teikningu, svo við áttum okkur á því hvernig við tengja þetta upp. Og hérna sjáum við þá mynd af þessu. Við notum NTC eiginbreytilega mótstöðu. Hún er svo neikvæðan viðnámshitastöðul, negative temperature coefficient, og við ætlum að hérna útbúa þessa rás hérna. Hérna er NTC mótstöðan tengd viðnám sem að tengist í mínus, hérna ground, og við ætlum í þessu tilfelli núna að nota nanobretti frá Arduino. Það er svo sagt lítið, einfalt, þægilegt og hérna bara ekki eins stórt eins og Uno. Og hérna við sem sagt bara til að þið kynnist fleirum gerðum af þessum búnaði frá Arduino. Og stundum hentar bara að setja svona litla stýringu í eitthvað sem við erum að útbúa. Það getur verið mjög þægilegt. Þannig að við byrjum á því að opna fritsing forritið og setja upp þessa mynd. Þá er fritsing forritið hér og við segjum hérna File og New. Og þá kemur hérna tilraunabrettið, ég ætla að færa bara tilraunabrettið til, hvernig fer ég þessu, svona, ég tók hérna í miðjun á því og færi þetta aðeins til, en býtum við, á ég vera með eitthvað búnað hérna fyrir ofanverðu. Já, ég hef sett þetta hérna að ofanverðu, þannig að þá verð ég að hafa pláss líka á ofanverðu, til að hafa ljóta að brettið snúa svona, þannig að það sjáum við greinilega tengingarnar og allt í góðu lagi, þá höfum við þetta svona. Það er nóg pláss hérna ofanverðu og ég ætla að færa þetta kannski aðeins til þannig að við sjáum þetta svona. Þetta sleppur svona og þá ætla ég bara að byrja á því að ná í Arduino Nano. Og þurfum að sjá hvað það er hérna. Hérna er Arduino Nano. Það er hérna undir Jún brettinu. Arduino Nano. Ég held vinstri takkanum niðri á músinu og dreg þetta inn á síðuna í Fritzing til þess að fara að tengja þetta upp og svo þarf ég að stækka þetta upp og Sigurður, fannst það að lista af Arduino brettum? Já, maður þarf að smella hérna á Arduino merkið. Það er undir, sko, fyrst er stækkunagler, svo kemur Core Parts, svo kemur My Parts og þar fyrir neðan er Arduino. Sérðu það núna? Nei, já, ég sé það. Ok, flott er. Og býtum við. Hvernig fór ég aftur að því að stækka þetta? Já, það var bara með því að hreyfa hjólið á músinni. Þess að þá stækka ég þetta hérna. Og reyna að hafa þetta svipað stærð og þetta hér. Svo að hérna, þá er það næsta skref þegar að búið er að finna þetta hérna. Finna Arduino og þarna
Arduino Nano er fyrir neðan hérna Jún. Ítá það dragað inn á og þá að finna viðnámið, NTSIM ástöðuna og annað viðnám og ljósdíóðu. Þá smetlum við aftur á Core Part sérna og náum í viðnám til að byrja með. Svo snúum við því svona, þetta gerum við Ctrl R eða hægri smella eins og þú munið, Rotate. Og þá eftir, þá spurning með NTSC. Hvað skyldi það nú eiginlega vera? Force sensing, nei, það ekki það. Gætur þú dregið skjá aðeina fridsinskjáin aðeins lengra til vinstri hjá þér? Já, ég geti gert það svona. Nei, ég að tala að því að í hlutinu sjást ekki allir. Já. Þú veist að menna þetta hérna? Já, okay. Það samt ekki að fara svona langt. Nei, já, ég byrjum við. Það breyttist líka eitthvað hérna, þess að stærðin á því. Þetta var svona og svona. Er þetta betra? Já, en þú mátt alveg fara með þetta lengri til hægri eða vilt, sko. Já, þetta var, það var ekki, já, slepp með þetta. Já, það var svona. Ok, þá geti ég fært þetta aðeins bara hérna lengra svona. Þá ætti þetta að sleppa svona. Já, ljómandi. Og þá er bara að finna NTSC, sko. Og það er líka möguleik að skrifa bara hérna, ef maður smellir á stækkunaglerið. Skrifa NTSC. Hvað gerist þá? Þá ég smella hérna líklega á Enter og þá kemur bæði NTSC sem að lítur út svona eins og er á fyrirmyndinni Temperature Sensor, Thermistor og ég dreg hann inn á og við sjáum líka stærri gerð af NTSC, það í öðruvísi húsi og það framleiðin er sýndur þarna, en þetta svona almennt tákn yfir NTSC. Og þannig að þetta aðferðin við að finna NTSC. Skrifa NTSC í lína þegar við erum búin að smella á stækkunaglerið og það kannski hægt að skrifa líka LED og Enter til þess að finna ljósstíðu. Svo lengi að leita. Þetta að velja bara NTSC. Hér eru við með þessa. Og þá fæ ég nota ég hana á eftir. En svo ef ég smelli hérna á Core, þá fæ ég annað viðnám sem ég ætla að tengja á eftir við NTSC, við hérna LDR-mástöðuna. LED ljósstíðuna. Og ég ætla að snúa NTSC-mástöðunni, Ctrl R hérna og tengja hana við Arduino-brettið. Það sem sagt í 5 voltinn annars vegar. Þá smelli ég hérna út fyrst til þess að sé ekki valinn. Tengi hérna. Nú, þetta kemur svona, já. Ok, ég get fært pinnan eða beygt pinnan. Síður gera það, ég held að fara frá 5-volta spennu og yfir í þetta og NTSC-mástöðuna. Kannski get ég fært þetta til, já, svona. Ok, og þar á eftir þá ætli ég að tengja yfir í A0, sem sagt analog inngangun. Og ég ætla að vera bara með hérna svona 90 gráður beygjur á þessu. Og ég veit ég, kannski get ég breytt aðeins myndinni og farið hérna frá
Og kannski færi bara aftur frá þessum, nei, þá tekið þú sambandi. En ef ég tek þetta hérna, nei, ha, get ég gert það svona? Nei, þetta er ekki tengt. Ég ætla bara að prófa að fara frá viðnáminu og yfir á þetta. Er þetta tengt? Nei, ha, tengist þetta svona? Spurning. En mér sýnist að ég hafi reynt að tengja þetta svona, getur það gengið upp? Já, það spurning. Já, ég er ekki viss að þetta virðist eins og að verði allt gult þegar ég færi þetta til. Og þá virðist þetta tengjast hérna. Skoðaðu bara skematísku myndina, hvort þetta tengist þar. Alveg rétt. Góði mynd. Smella á skematísku myndina. Þá ég... Já, gerðu það bara. Sjá hérna, sko, sérðu Kristinn, að þetta er komið hérna. Það er komið með 5 voltin yfir á NTSM-ástöðuna og þetta tengist. Yfir í hérna viðnámið. Og spurningin er þá líka hvort að við klárum að tengja þetta upp hérna eða hvort ég held áfram hér. Ok, gott að vita það, þetta er tengt. Þá ætla ég að fara yfir í mínusinn, ég ætla að tengja þetta hérna, nei, þú veit. Ég verð að fara frá brettinu. Þú veit, svona. Og þegar að íhluturinn lýsist upp þá greinlega þá er það merki með að þetta er tengt. Nú við höfum mótstöðuna hérna fyrir ljósstíðana og ég hef haft hana hérna og látið hana tengjast við, það sé þá ekki svona einhvern veginn. Það er að skoða þetta hérna á þessari mynd. Jú, hún snýr eins hér og þetta hérna kæmi þá í mínus og backgroundið, það er fyrsti, annar, þriði, fjórði frá endanum. Og þá tengist hann í rauninni hérna í ground, jörðina sem sagt. Og við setjum bara hérna við hliðina, svona. Ok, það er komið og beygja hérna 90 gráður, svona. Ég með þetta aðeins lengra frá heldur en síðast, ég veit ég geti fært þetta allt saman til. Já, ég geti fært þetta allt saman. Því ég þarf ekki að, já, að færist þetta hérna en, úps, þannig að tengdist. Það tengdist þetta allt saman. Þannig að þetta nú við, ég þarf eiginlega að aftengja þetta. Að færa þetta betur til. Og þá bara merki ég hérna, ég ætla bara að hérna sjálfdeðum hvernig þetta hefur komið, þetta hefur tengst saman hérna í þessu. Að spurning hvort ég get ekki farið hérna og merkt þessar línur hérna. Æ. Svona, ég prófa bara að eyða þessu út, þá dettur þetta úr sambandi. Ok. Ég reyna að tengja þetta bara aftur inn á A0 hérna. Þar átti að koma. Svona. Þá get ég fært þetta til svona og svona. Ok, þetta er málið. Og síðan þarf ég að tengja líka hérna þennan pinna hérna í endan á viðnáminu. Ég færi það aðeins hérna til. Já, ground er komið. En þetta er líklega pinni númer 11 hérna.
þá fer ég hérna og yfir í þessa tengingu hér. Núna. Svona. Og ég þarf bara aðeins að laga þetta, færa þetta aðeins nær hérna. Svona. Að laga það. Og eina tengingu á ég eftir og það að taka ljóstíðan hérna og líklega að fara með hann allaveg hingað eða hvað. Jú, nú virðist vera tengd og gera það svona. Svona. Þá ætla ég að sjá sem sagt á já, það hérna í fridging með sjá hérna skematísku myndina. Býttu við, af hverju þetta hérna? Þetta verðist eins og vera að þetta hafi óvart tengst líka. Þegar ég færði þetta til, færði þið rásuna til, þá eitthvað gerst hérna með þessa pinna hérna sem eru grænir. Það skoða það. Þannig að þessi pinni sem grænir að hægra megin á brettunni, þetta örugglega út af því að þú ert að tengja í grándið hinum megin. Já. Ef þú hendir tengingunni vinstra megin, þá hverfur þetta. Ertu að meina að þessi hérna grænu ég verðist eins og það er að hérna að verðist eins og þetta sé tengt RST, sko sjá, skematísku já, það er eins og þetta hérna sé tengt, sko Já Skilu. Þannig að þetta er einhvern veginn óvart náð samband, að tengjast saman þegar ég færði Arduino nær. Þannig að það ágætt að uppgöta svona og reyna að laga það. Þannig að já, líklega bara get ég endurtekið þessa tengingu hérna, ég bara tekið nú sambandi. Það dugur ekki. Ef ég tek þá bara já, það er eins og þessi tengist þangað. Taka hana, já, og ef ég tek þessa og hérna leifar eftir að þessu þetta skeytið býðum við já já, býðum við já, þetta í rauninni í lagi svona en býðum þetta fyrir reset það gengur ekki hvernig, ef ég fer í skematísku myndina þá ætti ég að geta, já, af því ég breytti þessu hér þá geti ég lagað þetta það nú sambandi hér Þannig að maður þarf að átta sig á því sko hvar tengist þetta þá saman. Ef við förum frá 5 voltunum aftur hérna, út í þetta hér, það gengur. Ok, og ég fer aftur frá viðnáminu. Já, frá hérna ljósdíðunni. Ég prófa að fara frá ljósdíðunni yfir í ground. Svona og klára það frá og síðan frá mínusnum hér og yfir í ground. Nei, heyrðu, þá kemur, já, þetta er hérna GND, já, þá er það. Þetta er svona líka að mér. Það er í lagi, já, þetta er í sjálfsir í lagi. Þetta virðist þá ekki trufla neitt núna. Það er engir fleiri sem að tengjast. En þetta verður allt í góðu, svona. Þá lítum við aðeins á skematísku myndina og það verðist vera eins og R1, hann sé ekki tengdur í annan endan. Hvernig stendur á því? Þetta er hvað er R1? Þetta er R3. Hvað er þetta hérna? Þetta er R1. Já, að hann hef ekki náð sambandi í hérna. Það er möguleiki. En hvað gerst núna? Ég lenti því að hann fór ekki í ground hjá mér. Já, ég færði hann bara aðeins aftur til og þá náði hann að tengjast. Svo að þarna náum við ground
Fer jörðin inn á LED? Já, jörðin fer inn á LED við þessum megin. Ó, þá er bara spurningum að snúa ljóstíðanum við. Já, það sjáum við hérna að nú snýr ljóstíðanum öfugt. Við vissum það náttúrulega ekki alveg fyrir framvegum eða þó. Hvernig var í hinum verkefnum? Var þessi hérna, fór hann í plús eða fór hann í mínus? Mér minnir samt sem áður að hann hafi... Nei, það er þessi beini, hann mínus. Akkurat. Þannig við sjáum það að við snerum ljóstíðinu öfugt. Aha. Þá þurfum við að laga það. Við þurfum að snúa þessa ljóstíðu rétt. Hún er ekki rétt núna. Það var að taka sambandi og er hægt að bara hægt að fara í rotate, er ekki hægt að fara í flip. Sigurður. Já. Hérna, klikkaði á hana. Já. Farðu, ekki hægri klikka, bara vinstri klikka. Sérðu hérna niðri, stendur hérna add note, rotate, flip. Ekki þarna niðri, á appisingulu stikunni. Hérna, já. Þarna er flip. Ó, takk fyrir þetta. Já, já, add note, rotate og flip. Hérna er það. Þarna get ég farið í flip á, þá er það, já, þá er það, er rauninni horisontal flip, já. Og þá tengi ég hann aftur svona. Takk kærlega fyrir þetta, Egil. Gott mál. Svona, þá er þetta komið og þá skulum við skoða, hvað gerðist? Nei. Það gerðist ekkert í skematísku myndinni, nema að, jú, það er vírarnir fóru, þannig að við þurfum bara að fara á hana, býta nú við, hvernig, já, ef ég smelli bara hérna út fyrir á, þá losna ég við, nei, ég losna ekki við þetta verkfæri hérna. Ef ég færi þetta til, þegar ég færi þessar tengingu til, þá er þetta svona, ok, og þetta viðnám, það tengist, ok, það tengist þarna, ég veit því, ég get kannski farið í rotate hérna á þessu. Ok, gengur þetta, ég ætla að fá aðeins meira pláss hérna, sjá hvort ég get fært hérna, þetta til og fært línuna hérna upp fyrir. Líklega náum við að laga þetta. Það erum hérna, ítlum við með línuna, þessa hérna. Það er betra að fara með hana hérna upp fyrir, já. Svona, ítlum við, svona, já. Og koma henni hérna yfir á NTC mótstöðuna. Svona, og þá hefum bara eftir að bjarga þessu hér, við erum að færa þetta kannski hérna upp fyrir og það er kannski þá hægt að fara í rotate 90 gráð clockwise, svona, ok, þetta er alveg þokkalegt og svo er bara að klára tengja eða sérst laga tenginguna niður í
í mínus, ground. Svona, þetta bjargaði svona hjá mér. Og þá bara hérna bara til að gera línuna eða smella aðeins á þetta, gera línuna eitthvað aðeins skárri. Velja svo þessa línu hér yfir í pinna 11. Hvernig ekki sambandi við þetta. Ég ætla bara aðeins sjá hvað er að gerast hérna. Hérna náði ég sambandi við hana og þá ætla ég að tengja hana, að hafa hana svona. Og þá ég eftir bara eina línu hér, svona. Þá er ég allavega búin að ná því að hafa tengingar nokkuð skiljanlegar í skematísku myndinni. Og ég þarf að reyna að stækka það svo ég ná í góðri mynd af þessu. Og var þetta ekki bara 220 ohm? Hvernig var það? Hvað var með þetta viðnám hérna? Er þetta rétt stærð hjá okkur? Verkefnið var hérna. Hvað á þessi mósta að vera stór? Ég skoða aðeins hérna í kóðanum. Við minnir eins og þetta hafi átt að vera 10.000. Það var hérna NTC-mástaðan. En fastamástaðan, hvað átti hún að vera stór? Alla hann með hefur lita hvaðan það var rauð brún, sko. Já, það er bara 220 ohm, einmitt, alveg rétt hjá þér. En ég var bara að spá ég hvort að það gæti hef verið einhver önnur stærð sem það hefði átt að vera. Og ég ætla að reyna að finna þetta hérna. Já, hérna segir sko að við eigum að nota constant balance resistor. Sem sagt, ég held að sé átt við þessa mótstöðu hérna, sem sagt. Og það er verið að tala að hún sé 10 kílóum. Þannig að ég ætla að athuga það. Og það við þurfum kannski jafnilega að breyta þessari stærð í 10 kílóum. Nei, ekki þessari stærð, heldur þessari hérna. Ekki fyrir ljósdíóðana, heldur þessa hér sem að er í raðtengingu, sem sagt í spennu deili tengingu við NTC-mótstöðuna. Það er það sem mig grunar að sé. Sjá. Aðeins að kanna hérna þetta hefur verið sett upp sem reyna að átta mig á því hérna hvort að í kóðanum sé hérna talað stærðina. Og ég þarf líka að skoða hérna á brettinu sem ég er með. Aðeins að sjá
Það náttúrulega fer auðvitað fer svolítið eftir í hvaða NTSC-mótstöðu maður með í raunveruleikanum. Og en hérna Já, mér sýnst að það brúnn, svartur og síðan eru 2-0 í viðbót, þannig að þetta er 10 kílóum að mótstaða sem að er, nei, þetta var önnur, byrjum við, jú. Eða jafnvel stærri. Já, en það breytir ekki alveg öllu þess að Það fer svolítið eftir í móti hvaða NTSC mótstöðu við erum að vinna og hvaða stærð af NTSC mótstöðu við erum með, þá þurfum við að velja hérna þessa stærð. En allavegana að þá eru þeir væntanlega komnir langt með skematískumyndina. Hvað segið þið það? Að þá ættum við að geta farið að koma að þessu kóðanum hreinlega í Arduino. Ég held að það sé bara næsta mál og ég hef ekki hérna sett hérna inn. Já. Að breyta hérna tengingunni á dýðunni, það er náttúrulega bara ágætis verkefni að finna út úr því. Það var vel leyst. En það er náttúrulega að velja saman þessi viðnám til þess að fá góða niðurstöðu í það. Og svo er náttúrulega fer eftir í hvaða hitastig verið er að vinna með líka auðvitað. Hvernig hérna og en svo já, hvort maður er inn á réttu sviði sko. Er inn á réttu hitastigi. Sigurður. Já. Má ég sjá þarna breadboard myndina hjá þér? Já, núna. Já. Nú lítur út svona. Hvernig flippuðu þið aftur hérna ljósstíðunni? Þessari. Já. Já, ég valdi hana hérna og ég smelti og hérna og já, ég fekk leiðbeiningar það að ég geti smelt hérna á flip, hérna niður í. Já. Það er sniðut. Og þið eigi eftir að vinna í þessu, en af því að ég er í upptöku þá er spurning hvort ég ætti að þið náttúrulega eruð á mismunandi staddir í þessu, þá ætti ég kannski bara að halda áfram að fara út í næsta atriði, það er að já, setja skematísku myndina hérna fyrir neðan, já, það byrja ég á því og þá notaði bara snipping tool í það. Og skellinni hérna fyrir neðan. Þannig að hún er þá hér. Tekur heilmikið pláss. Og ef að þið kannski þyrftu að taka mynd af þessu, ef að þið eru að vinna í þessu, þá kannski gæti ég bara stoppað þar. Ef ég fæ beiðin það, þá geri ég það. Og annars ætla ég að halda áfram og ná í þennan kóða. Já, sem sagt, það segi hérna, opnaðu Arduino IDE forritið og afritaðu þennan kóða.
Og hérna sem sagt er sagt hver er höfundurinn að þessu og við náttúrulega virðum höfundarrétt og getum heimilda. Þannig að hér er höfundinn og þetta verður búið til 2016. Og ég ætla að finna hérna kannski get ég bara sagt hérna Arduino, ég veit ekki, jú, opna Arduino og þá ætti ég að fá bara, hérna, já, þá fæ ég hérna síðasta, ok, segi bara file og close hérna, nú, það fyrir allt saman, aha. Við erum að fara í file og new. File og new. Þá fæ ég þarna svo kallega bare minimum. Það er sem sett hvernig það er sett upp hérna bæði uppsetningin eða sem sett skilgreiningar hérna eru settar fyrst og síðan aðalforritið eða megin forritið. Og ég byrja því að taka þetta alveg í burtu því að annars myndi þetta trufla mig. Að þá hérna þá væri sem sagt óklárað eitthvað eða jafnvel tvö forrit inni sem að með ekki vera. Það þarf bara að vera eitt forrit sem er í lagi og þá er ég búin að hreinsa þetta alveg og þá væri ég að byrja á þessu tákni hérna sem sagt skástrikinu og stjórninni og ég ætla að ná í allan kóðan. Hvað er þetta? Jú, þetta er lengra. Þetta eru nokkra blaðsíður. Þá erum komin að spurningunum, þannig að ég verð að taka síðasta slaufu svigan hérna sem að lokar. Og skoðum betur inn í kóðan á eftir. Þannig að þá fer ég yfir í Arduino og lími kóðan inn. En sem sagt það er gott að hafa allavega kóðan hérna svona aðeins í stærra letri. Og hérna þessi part hér, hann sýnir okkur þennan hluta sem að er reglirinn sjálfur, sem sagt. Hérðu, einn pæling, Sigurður. Já. Frá hverju kópíaðu textann? Bara frá... Hvaðan kópíaðu textann? Alveg frá, hérna, þessu skástriki hérna efst uppi hérna. Ok, og tekur það með nafninu öllu. Já, vegna þess að, já ok, því að hér verður að skilgreina í kóðanum sem sagt að þetta er komment, sko, hérna byrjar kommentið, skilur við. Það er málið. Þess vegna verðum við að taka þetta tákn með skástrik stjarna. Byrjar á því að verða komment. Og hérna endar þetta komment og síðan er annað komment hér og það verður svona að sýna hvernig þetta er byggt upp og svo er aftur hérna komment með texta og það byrjar með skástrik stjarna og endar hérna með aftur og hér er skipun í forritinu sjálfu. Að hér er skilgreindur hérna konstant eða sem sagt integer, heiltala sem sagt að það er sett í raunni tala inn í þetta minnishólf sem heitir sample number. Það er tekið frá eitthvað minnishólf fyrir þessa tölu sem sagt sem er geymd og minnishólfið heitir sample number
og það er talan 10. Og síðan kemur útskýringartexti og þá byrjum við aftur á skástrik stjarna og endar með, já, endar hérna með stjarna skástrik, sko, til þess að loka, því að hér kemur næst skipun. Konstant, doppul, þetta er sem sagt stærðin á, á hérna, tölugildinu. Þetta er 9710, komma 0, þetta er sem sagt rauntala og þess vegna heitur hún doppul hérna. Þetta er í rauninni, já, þetta er í rauninni floating point tala. En eða doppul, það þýðir það að þetta er þáttir stór tala og þetta heitir balance resistor. Þarna erum við að setja inn stærðina sem við mælum nákvæmlega með ómæli hvað raðtengda sem fasta mótstaðan er stór og síðan er haldið áfram með þetta. Og svona tvöst gástrik, það er líka hægt að gera það til að skilgreina svona texta eftir. Og síðan gefur næsta skipun og það er aftur tala hérna. Það er hámarskildið og svo framvegis. Þannig að, ok, ég ætla að hérna athuga þá með kóðan hérna, hvort að ég er búinn að, sem sagt, að líma hérna inni og sjá hvort að það er einhver vill í honum. Þá smelli ég hérna á Verify. Og þá byrður við að þá villum vista þennan kóða, Sketch, November. Hafi, heyrðu í mér? Safe. Eru þú ert að kalla inn í upptökuna, Kristín? Nú, alls ekki. Allt í lagi. Og hérna, lítur nú við, og hvað kom út úr því? Jú, það kemur hérna neðst að hversu mörg bæt að þetta forrit notar og síðan sem sagt virðist ekki vera nein villa í þessum kóða, þannig að þetta hefur sloppið. Og hérna sendur sem sagt done compiling. Ef að eitthvað er að, þá kæmi hérna eitthvað rautt og einhver annar texti hérna. Sem sagt að þetta verðist verið í lagi og nú ætla ég að athuga, sko, nú er ég náttúrulega búinn að tengja hérna úti hjá mér og ég verð að komast í samband við stýringu, eins og sagt Arduino Nano, til þess að ég fái fram það sem að þetta forrit á að gera. Það á að koma fram með texta, segja hvaða, hérna, hvernig staðan er með hitastigið og svo framvegis. Þannig að ef ég sem sagt held þá áfram að senda þetta út, skulum sjá, þá hérna ætti ég að smella á upplótiða, en ég þarf að kanna hvar er ég tengdur með USB-tenginguna mína. Þá fer ég hérna í, lítur nú við, sjá. Já, þetta er bara ein leið hérna. Tools, já, væntanlega undir Tools. Og þá þarf ég að skoða hérna hvað ég er með í sambandi. Hérna segir port að ég sé með serial port nummer 3, en ég er ekki þetta borðið til þetta í sambandi. Þetta segir að ég sé með Arduino Uno, það er ekki alveg rétt. Ég ætla að segja að ég sé með Arduino Nano hérna. Ok, þá er ég komin með borð hérna Arduino Nano. Þá er búin að segja forritinu hvað ég er með í sambandi og væntanlega er þetta hérna COM3 í lagi
Og til þess að já, ég geti sjálfur sér hreinlega sett serial monitorinn í gang án þess að ég geti trúið því, af því að ég er með hérna, þetta í gangi og að sjá hvað gerist þegar ég set hann í gang. Já, þá kemur hérna, kemur ýmislegt hérna fram. Og hérna, hérna kemur texti hérna frá Arduino Nano borðinu. Og ég hérna er, já, þetta var eiginlega þannig að það var kveikt á ljóstíðunni en núna er orðið það heitt hérna að ég þarf eiginlega að breyta kóðanum hérna þannig að þessi texti hérna breytist. Nú ef ég hérna hita NTSC móðstuna ennþá meira, sjá hvað gerist hérna. Ég kom upp í 25 gráður, þetta var 20 og hrökk reyndar upp í 27. Já, eftir ég kom við hann áðan. Já, það er eðlilegt. Ég kom upp í hérna 30 gráður og ósköp eðlilegt þegar ég kem við hann með puttunum. Og þið sjáuð, eða kannski er það svolítið lítil texti hérna, sjáuð kannski ekki þetta nógu skýrt. Ég veit ekki hvernig ég get stækkað þetta. En ég hérna sleppti henni og þá datt hún niður í 26 gráður. En ég næði henni hærra en 30, ég kom með 31 gráður hérna. Og það er náttúrulega, maður þyrfti náttúrulega að kvarta þetta og kanna með móðstöðuna sem er í raðtengingu við NTSC. Hvort að það er rétt og setja þá stærð líka inn í forritið. En ég veit ekki nákvæmlega, sko, ég get ekki hlaðið sem sagt úr stöðun sem sagt sem er núna akkurat í minninu á Arduino Nano brettinu. En allavega þetta er að virka, þetta er að sýna mér hitastig og nú ætli ég bara að prófa hérna að skoða kóðan, breyta kóðanum og hérna segir sem sagt, hérna verið að senda út texta og tölugildi sem er current temperature. Og við skulum aðeins skoða hvar er þessi current temperature skilgreint. Ok, skoðum það aðeins hérna uppi. Hérna er sample number, hérna er balance resistor og sjá hérna setup. Hérna er current temperature. Þetta er sem sagt read thermistor. Þetta er tekið frá read thermistor minnisólfinu sem sagt, eða það er úr þessari, já, úr þessu minnisólfi, þá fært yfir í current temperature. Og síðan er sem sagt, já, hér er smá töf á milli svo að sem sagt séum ekki að fá fram þessar fram á skjáin allt of ört, sem sagt. Eða hvort að það er skert annars staðar, ég þarf að skoða það. Hér segir if current temperature er stærri en 21 gráða líklega. Eða er á milli, já, stærri en 21 og minn en 24. Þá á að breyta þetta hitastig sem það mælist og þá segir hérna, þá kemur þessi texti fyrir aftan a very nice temperature. Annars, ef að við komum til hitastig er hærra en 24 gráður, þá segir hérna,
þá er gefið fram eitthvað hærra gildi en 24 gráður og þá segir hérna I feel like a hot tamale sem er einhver réttur. Ég hef aldrei borðað þetta en allavega þetta er eitthvað hot and spicy held ég. Og síðan kemur annars að þá hérna ef þetta er þá lægra sem sagt þá segir hérna að það er og þá kemur fram hitastigi sem er lægra en 21 gráða og þá segir hérna brr, it's cold og þá kemur fram hérna á þessi viðbót hérna að ef current temperature er minn en 24 gráður hérna að þá setjum við útgangin á hátt, útgang 11 á háttgildi. Annars ef að current temperature er hærra 6 setjum við á útgangin á lágtgildi. Þannig að hérna er greinilega verið að hita upp. Þannig að þegar hann er orðin hærri en 26 að þá setjum við útganginn á lágan. Þannig að þá kannski færi elementið út. Þannig að þetta er greinilega fyrir upphitun. Sem sagt, hærri en 24 að þá fyrir útgangurinn á háttgildi. Þá sem sagt hitum við upp hvað sem við verum að hita upp og síðan hérna annars ef að hérna current temperature er hærra en 26 gráður að þá var slökkt á og þá kannski að náttúrulegum ástæðum þá lækkar hitastigið aftur tilbaka. Auðvitað gætum við snúið þessu við og farið í að láta þetta kæla. Það er líka að gera það. En við skulum aðeins skoða hvað gerist ef við sendið þennan kóða núna niður og þá er líka spurning hér með mælingu á að setja inn hérna mælingin á mótstöðunni og það er bara spurning hvort að þetta passar, hvort ég fæ einhverja villu í þetta þegar ég sendi þetta niður. En já, þannig að þetta gæti verið sko að ég þurfti bara já, upp í jafnvel 15 kílóum þess vegna. En ég ætla að prófa að senda þetta niður, sjá hvað gerist, sjá hvort hún nær sambandi þegar ég upload hérna. Og þá fer hún bara fyrst í compiling og svo fer hún að senda forritið og mér sýnist að það virðist ekkert vera að gerast hérna. Nei. Hún nær ekki sambandi við þetta borð. Þannig að það er spurning sko hérna hvar ég er með þetta í sambandi. Ef þó þarna áðan þá var ég með þetta serial monitor, nefnum við það sem ég ætlaði að gera var að fara í ég ætla ekki að breyta þessu tools hérna fara í hérna í COM3, ok hvað er í gangi? Arduino Nano, það ætti að vera rétt það er engin önnur típa hérna. Það er spurning með þetta hér, ef ég fer hérna í Old Bootloader, svo það er prófa það, hvort að það skiptir máli. Þá fer hún, já, það var það sem að var, að þannig gekk þetta, sem sagt það er bootloaderinn er eitthvað orðin gamall, þannig að það er hugsanlega að reyna að finna út úr því hvernig ég get lagað það. Og þá er að sjá hvað gerist hérna
með serial monitor. Hvort við fáum eitthvað út úr þessu. Þetta verðist vera COM3 sem þetta er samband við og það kemur engin villa hér í sjálfsver. Hérna eru 24 gráður þannig að þetta verðist vera svona nokkuð í lagi og ef ég hita enn til símástöðuna þá bara verður þetta heitara eða ekki. Kemur fram að þetta verður heitara og það er slökkt á ljósstíðunni, það er útgangurinn er lágur, með lágt gildi. Þetta er svipað bara eins og að vara áðan, en þannig að hérna til þess að útgangurinn verði hár, þá þarf ég að ná hitastíginu undir eða breyta við ná stærðinni. Það þarf að gera annarkvort. Til þess að fá fram mælingu á lægra hitastigi eða hreinlega setja þetta niður í kalt vatn framlengja NTC-mástöðinni ofan í eitthvað sem er kaldara eða fara bara að hlaupa út á nauði snjó. Það er bara ekki komið nógu mikill snjór. En já, það sé kalt. Já, ég er hérna reyndar með ís, það er spurning hvort að það virkar eitthvað. Útgangurinn er orðinn hár núna og þá segir hérna 21 gráða. Það er mjög næs hérna temperatur og síðan þegar þetta fer niður fyrir niður fyrir 21 gráðu, þá er kold sko. Og þá þarf ég að reyna að ná myndina af þessu. Ég fari hérna í Snipping Tool og New, reyna að ná hérna þessari mynd hér. Ok, aftur. Svona, þá er ég með sem sagt þetta þannig að ég með allar útgáfur af þessum texta. Þannig að þegar að hitastigið fór niður fyrir 24 gráður, þá kom hérna very nice temperature textinn og 20 og þegar hann var örlítið yfir 21 gráðu, þá hérna eins og hérna 21,04, þá sagði hérna very nice temperature og fyrir neðan 21 gráðu, að þá sagði hún skold og svo þegar ég tók ísinn frá þá hérna náttúrulega hitna þetta aftur svo að hérna þetta virðist ganga upp með sem sagt textan svo sjá hvar eru með þetta hérna og það virðist virka þessi stýring þannig að ég er að hita ef ég væri með þetta sem tvístöðuregli þá væri ég líklega að ég væri með að hita það því að nú er útgangurinn inni, hann er hár þegar þetta er tiltölulega lágt hitastig. Það er tiltölulega lágt þetta stigann þá, við skoðum hérna monitorinn. Þetta virðist vera sem sagt very nice temperature en þá. Síðan smám saman þá verður komin næg
Það verður hitast í þegar það er komið upp fyrir hvað 26 gráður, þá slekkur útgangurinn. Við sjá, hvar var það hérna í kóðanum? Það var hérna, það er hér að ef hitastigið, hvernig temperatur, er meir en 26 gráður, þá er útgangur 11 settur á ló. Og sem sagt, þetta er þá sem sagt einfaldur tvístöðureglir, bara þessar hérna línur, svo fjórar línur hérna. Og hérna, ef að við snúum þessu við, þá hérna, þá getum við útbúið regli sem er að kæla. Já, þessi vinnur þannig að ef hitastigið er minna en 24 gráður, þá verður útgangurinn hár. Ég getur líka sagt, sko, ef við ætlum að fara að kæla, ég sagt ef að hitastigið er hærra en hvað að segja? Hærra en já, segjum 26 gráður eða 25 gráður að þá ætli ég að fara að kæla. Þá er útgangurinn hár, þá kemur vifta í gang eða kælipressa í gang eða eitthvað slíkt. Nú, ef að hitastigið fer undir, ef það fer minna en segjum 22 gráður eða 20 og já, segjum kannski 24, ég ætla að hafa þetta, fara með þetta aðeins hærra. Kannski fara með þetta 28 gráður eitthvað slíks. Þess að það hefur þarna difference 4 gráður. Og ef að, sem sagt, þannig að það kemur inn fyrir að kæla þegar það komið upp í 28 gráður. Og þegar að hitastigið er komið minna en 24 gráður, að þá slekk ég á kælingunni eða slekk á viftunni. Ég geti haft þetta svona. Nú eða bara það að maður getur sett inn hvaða hitastig til dæmis þess að regla hitast í herbergi eða einhverju að þá getur við sett vift í gang þegar hitinn er komin upp fyrir hvað segjum 23 eða 24 gráður og svo myndum við slökkva að viftunni þegar að hitastig væri komið niður í kannski niður í 20 eða niður í 19 gráður, eitthvað slíkt. Þá er hægt að gera svona. Og þá er sem sagt, differensin er sem sagt þá hérna á milli. Þannig að við værum aldrei með það ástand, sko, ef við erum með ja, nokkra gráður hérna, eða allavega eina gráðu mismun, að þá fengjum við ekki þannig að það væri alltaf að slökku að kveikja, skiljið. Eða færi í svona einhvers konar sjálfsveiflu. En þannig getum við verið að breyta þessu. Ég ætla núna að breyta þessu í kóðanum og ég ætla að fara hérna til baka eins og þetta var áður. Þegar að þetta stigið er, þetta var svona í verkefnu
þegar hitastigið minna en 24 gráður og yfir þetta hérna. En þá ætlum ég bara að fara yfir í kóðan sjálfan og senda hann út. Að breyta honum að senda hann út, sem sagt. Sjá. Hérna er kóðinn. Og ætlum ég að finna þetta hérna og breyta þessu. Hér segir að if current temperature er minn en 24, ég ætla að segja ef hann verður meiri en 28 gráður. Þá verður útgangur 11 hár og svo að slekkurinn á sér þegar temperature er minna en, já við segjum bara, það er, þetta farið niður í 26, það er allir leið. Svona. Ok, ég smelli á Verify og ég gæti náttúrulega líka þá við að fer náttúrulega í Verify fyrst eða við fer í upload beint. En nú sendi ég þetta niður og þá ætlum ég að sjá, kannski get ég séð hérna hvað er að gerast í monitor, serial monitorum um leið. Hvort það verði ekki fyrir truflun þegar ég sendi þetta niður. Og þá ger ég hérna, fer ég upload hérna, þá stoppar hann sennilega bara. Gerir hann ekkert á meðan ég er að senda nýja kóða niður. Og hvað gerist? Það breytist náttúrulega ekkert með þessu. Nú er ég svo kaldur á höndunum eftir ég var með ísinn í lúkunum. Ég vil prófa að reyna að hitta þetta upp, hvað gerist? Hittar þetta? Já, 24. Ef ég fer upp í 28 gráður og þá ég heldur betur að utta saman höndunum og fá mér hita í þær aftur. Þess að komast upp í 28 gráður til þess að láta útganginn vera virkan. 26, það er ekki nóg. Og 6,7, ég er alveg að ná þessu. Spurning hvort ég næði þessu. Nei. Ég þarf að hitta þetta ennþá meira. Ég fá mig bara að kveikja það. En, við svo sjá hvað gerist núna. Það er auðvitað að ná upp í 28 gráður, ég næ upp í 27, hvað er í gangi hérna? Já. Jú, hérna ná ég og þarna varð útgangur 11 hár. Ljósi kemur inn og það helst inni. Og fer út núna, það er komið undir 26 gráðar. Já, þannig að núna er hann að kæla. Núna er þetta tístöðaregli sem að kælir. Ég þyrfti að laga þetta til, þetta er eiginlega allt og hátt. Ég þyrfti að fara með þetta upp í 27 eða bara 26 hérna. 26 og fara út aftur við 25. Myndi alveg ganga til að bara prófa að senda þetta aftur niður og hann fer strax í kompæla og svo er bara búin að hlaða þessu niður og þá ætlum ég að sjá hvað gerist núna. Ég sagði að hann ætti að fara inn við 26 og hann er í 24 núna og hann er kominn inn núna því að hann er kominn upp í 27. Og útgangurinn er virkur, ljóstíðan er á og svo fer ég frá með puttan og lækkar smám saman og bítur nú við. Þetta átti að fara undir 25 gráður og þetta fór út.
já, það passar. Þegar fór niður fyrir 25, að þá fór útgangurinn af. Þannig að núna sem sagt virkar það í kælingu, en áðan var þetta fyrir hitun. Svo að bara einfaldlega með því að breyta þessum örlitla kóða hérna, eða bara þessum skilyrðum hérna, hér meira en og einhver ákveðin gráða, herra hitastig, og yfir í að slökkva þegar hitastig komið undir eitthvað ákveðið gildi, þegar við erum í kælingu, einhver stýring sem er að regla hitastig að kæla. Ef að hitastigið er undir einhverju, ef að þá væri breyttu við þessu í minna en eitthvað, 20 gráður eitthvað, og þá er útgangurinn hár. Og síðan þegar við erum búin að ná einhverju ákveðinu hitastigið, þá er breyttu við þessu í meira en 20 og eitthvað, 8 gráður eitthvað, að þá setjum við útgangurinn aftur lágan. Og þannig myndum við regla hitastigi, halda hitastigi uppi, eða svo auka hitastigið, þannig að haldist á einhverju gildi. Það var þegar kemur eins og þetta, já. Kemur að það þarf að breyta kóðanu fyrir kælingu, setjum að það bara if current temperature er 26, þá var hann high, if current temperature er 24, þá fer hann á low. Já, sko minnen, þá breytir líka, þá er þetta svona, þetta er kæling núna, sko, já. Þetta eru stillingarnar fyrir kælingu, sko. Já, hann þú breytir ekki tölunum, heldur bara. Já, sko, ég þyrfti að breyta tölunum, skilurðu. Því að hærra hitastigið, það verður að vera hérna fyrst, þegar ég er með kælingu. Já, hann þú breyti bæði gögnum og tölustu. Já, ég breyti sem sagt samanburðarmerkinu sem sagt. Ég verð að hafa hérna meira en, ef að hitastigið sem sagt, mælda hitastigið, er meira en, sagt, og þá hærra hitastig, sem sagt, já. Hærra gildið, hærra viðmiðunargildið eða hærra markgildið. Þá hérna verði að hafa það breyta því þannig. Og síðan þyrfti ég að snúa þessu við líka hérna til þess að breyta því úr því að vera úr hitun yfir í að kæla. Að þegar ég er búin að vera með þetta í hæ í nógu langan tíma, þess að búið að kólna niður, þegar að hitast því fer þá undir þegar að hverjum temperatúr er minna en eitthvað lægra hitastig. Þá þarf ég að breyta því hérna líka. Akkúrat. Svo að þá er raunni bara eftir að svara spurningunum í þessu, já við erum alveg að vera búin með tímann, þá bara eftir að svara spurningunum í þessu verkefni og þá ættum við kannski bara að vera búnir að ná öllu í þessu verkefni. Svo sjá, hér erum við með það. Hérna fyrir neðan, sem sagt, kóðan eru spurningar. Og fyrsta spurningin hérna, hvernig er inngangur skilgreindur? Tökum dæmi hérna termistor pin 0. Hann er sem sagt og býtum nú við sem input einhverstaðar. Sjá hvort það er ekki gert einhverstaðar hérna. Já, hérna í 3B. Já, það er sko, þegar þetta er analog inngangar, þá náttúrulega
geta þið verið sko ef þetta analóg þá geta þið verið að skrifa út í eða lesa frá þetta svolítið þá eru ekki digital inn eða digital út beinlýst þeir eru hliðrænir sko þá hérna sko hér segir bara sem sagt int thermistor pin þetta er analog 0 það þetta er raun þá þá hérna eru að skilgreina hérna inngangana það er þá gert hérna en útgangarnir þeir eru ekki beinlínis skilgreindir af því að ég skrifa bara beint út í pinna 11 í kóðanum. Hérna er bara verið að segja hvar mælingin kemur inn á hvaða analóg inngang mælingin kemur inn og það er kallað thermistor pin. Þannig skilgreinum við þetta. Svona. Int thermistor pin er svolítið 0 og það sem að við tökum mælingun inn. Við spennu deilin, þess að divider's output er þess að tengingin á milli NTSM mótstöðunar og föstu mótstöðunar. Það er þar og síðan er hvaða inngangur er notaður fyrir NTSM. Það kannski, en af því að hann segir hérna pin númer 0, þá er analog 0 og þetta sjáum við þá bara teikningu fyrir, ja, Arduino Nano, þá sjáum við bara á teikningu, við þurfum bara að skoða það í tækifæri og ég held að ég sé með hérna teikningur af þessum brettum hérna undir efni í innunni. Skoðum þá eftir. Hvaða nafn fær inngangurinn? Hann fær nafnið, eins og við sjáum hérna, thermistor pin. Það er þetta nafn hérna, thermistor pin. Þetta er inngangurinn sem skilgreindur. Og síðan er, hvernig er útgangur skilgreindur? Það er engin útgangur neitt sérstaklega skilgreindur. En við bara gefum skipununa beint, digital write, við skrifum bara beint út á útganginn, sem sagt 11. Setjum hann háan og til að stjórna því að útgangur verði í hárri stöðu eða við setjum lága stöðu með því að segja digital write 11 í lágt gildi, low hérna. Þannig gerum við það. Og númerið sem útgangurinn er með, sem sagt, er sagt digital útgangur 11. Þessir já. Og þessi upprunalegi kóðinn, hann var fyrir hitun. Og hvernig þurfum við að breyta kóðanum fyrir kælingu? Ef að current temperature er hærri en ef current temperature er hærri en kannski 28 gráður og þá fer ég breytti sérna í low 24 það er líka hægt að gera það fyrir kælingu ef current temperature er hærri en lægri en það við þú veist, ég var bara að bæta sérna þetta er svona ef current temperature er minna en 24 gráður að þá er digital write 11 low. Það er líka mögulega að gera svo leis. Það er bara, þá er verið að skipta út þessu hérna. Og það sem við gerðum á þann, það er bara, gerðum þetta á annan hátt. Við breyttum þessu hérna.
en höfðum þetta óbreytt hævar fyrir ofan og lóvar fyrir neðan. Það er að gera þetta svona. Þannig að else if temperature er hærra en 26 gráður þá fer hann í hæð til þess að kæla þetta niður. Og ef current temperature er orðin minni en 24 gráður þá fer hann í low. Þannig að þá virkar þessi kóði alveg eins. Fyrir kælingu. En eins er, eins og við gerum þetta áðan, eins er hægt að segja þetta svona. Svætti það bara eða. Eða. Svo sett önnur aðferð. Þá segjum hérna ef current temperature er hærri en segjum 28 gráður þá fer það í hátt gildi þá setjum við útgang 11 í hátt gildi þá fer það að kæla og ef að hitinn er minni en þá minni en 26 að kæla þetta niður 2 gráður að þá fer digital write aftur í low. Svona, þá erum við komin með kæling. Hvort tveggja hérna er kæling? Hérna er kæling. Þetta er henni líka kæling. Ok, en núna er bara tíminn held ég að verða, hvað, er ekki bara að verða búinn? Hann er búinn. Og af því að það er, já það ekki smá hlé. Þú sjá, allavega er ég búinn að fara yfir allt efnið sem að er held ég í þessari skýrslu. Geturðu skrollað aðeins upp á hérna part A þarna? Já, takk. Svona. Það er eina að sýna þetta allt saman. Svona. Já. Veit ég ætla aðeins að fara þetta hérna að skoða þetta, hvort þetta er ekki jú. Þetta er þá það síðasta sem við gerum í þessu verkefni. Og þá stoppa ég upptökuna og þá erum við búnir í þessu í dag.